Serukira urwego rw'abacikacumu n'abarokotse ihonyabwoko ryakorewe Abahutu mu mwaka w'1972 imbere n'inyuma yaho. Mfise akabazo mbaza nyakubahwa umushikiranganje wa mbere, ari nawe arongoye urwego nshingwantwaro rwa leta y'u Burundi. Nyakubahwa mushikiranganje, haraheze imyaka ishika 4 inama nshingamateka na nkenguzamateka hamwe n'umugwi CVR bemeje ku mugaragaro ko ibyabaye mu mwaka w'1972 ryariho nyabwoko ryateguwe kandi ishyirwa mu ngiro rikorerwa Abahutu. Ariko leta y'u Burundi mwaje muserukira uno munsi nta kintu na kimwe yigeze ibivugako. Mbega abo bashinga amateka n'abakenguza amateka boba bakoze ivyo batemerewe n'amategeko? Nimba batari bavyemerewe, kuki mutabakuye? Nimba bari bavyemerewe naho, kuki namwe mutabishigikiye? Yabaje ikibazo ati: mbega ko aheze imyaka inama nshingamateka na nkenguzamateka bemeje yuko 72 habayeho nyabwoko mu Burundi, ati leta yoba yaragaye ivyashikirijwe n'inama nshingamateka na nkenguzamateka? Ati nimbe leta itavyemeye, kubera iki abo bantu itaciye ibafuta? Aca abaza ikibazo ati: mbega leta iriko irakora iki kugira ikora ivyo yasabwe n'inama nshingamateka? Ico nagira nshikirize ngaha ni kihe? Leta ni iy'Abarundi bose, ata n'umwe avuyemo. Inama nshingamateka na nkenguzamateka ziserukira Abarundi bose, ata n'umwe avuyemwo. Ivyashikirijwe n'inama nshingamateka na nkenguzamateka leta yaravyumvise, mugabo leta kuvyumva nticikorera kuri raporo itaraba raporo bwegu. Umugwi ujejwe kumenya ukuri no kurekuriranira wari gutanga raporo yibanze, iyo no kwita mu gifaransa le rapport partiel. Leta rero irindiye yuko uwo mu gutanga raporo définitif, hama leta nayo icikora ivyisabwa. Nishobora gukorera rero kuri raporo y'integabizoza ngo abe ariyo ikorerako ifata ingingo, itazi raporo ya nyuma ikizoza ivuga. Nico rero catumye leta itabishira mu ngiro. Irindiriye raporo définitif y'uwo mugwi ku vyabaye 72, hama leta nayo icibishira mu ngiro. Haraheze imyaka ishika 100 havuga ko habaye recensement rw'amoko mu Burundi, kumbure nabwo nyene tutari rwizewe neza. Urwo recensement ruvuga yuko Abahutu ari 85%, Abatutsi 14%, n'Umutwa 1%. None vyoba biva kuki kugira ngo Abatutsi bahabwe ibice bishika 50, hafi 50% mu nzego z'ubutekano na 40% muri leta, b'Abahutu nyabwinshi bahohotegwe? Mwoba mukora muko matekanya iki kugira ngo uko ayo moko angana aba ariko munganya n'abo Bahutu mu nzego zifata ingingo muri leta no mu nzego z'umutekano? Nabajije kuki ibyo bitigiri bitubahirizwa mu nzego za leta kandi ari leta y'ubumwe. Abaduciyemwo imice, mw'imigwi, bakadupima amazuru, bakavuga ngo uyu yoja aha, ngo uyu yoja aha, ngo uriya yoja aha, nibo baduhemukiye. Kuko abaciye ku ntebe y'ishuri murabizi, uwovuga yuko mu Burundi no munsi hari ubwoko butatu, mugabo ubwo bwoko butatu bukaba buvuga ururimi rumwe, tukaba dufise imico n'imigenzi imwe, sinzi ko muri iki gihugu c'u Burundi ubwo bwoko bubaho. Baraduhemukiye, baducamwo imigwi, basanze société y'u Burundi bwacu yari yubakiye ku mwami, umwami yatwarira Abarundi bose, mugabo baca baducamwo imigwi kugira bashobore kutwonkora kuri wa mwami wacu. Ivyo rero no kubimenya ko ari uko vyagenze. Hanyuma ico mu nzego. z'umutekano, ni ukugira ico gikomere twaciyemwo tugende tugikira buke buke, hama tuzoshikaho ivyo bintu tudasubira kuvyibuka, tuba vy'ukuri Abarundi twese. Kandi intambwe tugezeko irashimishije. Inzego z'umutekano rero zubakwa hisunzwe amategeko agenga igihugu cacu c'u Burundi, duhereye ku ibwirizwa nshingiro ry'igihugu cacu c'u Burundi. Ivyo bitigiri rero tuzubaka twisunze biri mu ibwirizwa nshingiro. Ingingo ya 263 y'ibwirizwa nshingiro, ndayisoma mu Kirundi, ivuga yuko inzego zo kwivuna abansi n'iz'umutekano zakira abenegihugu bose bashaka kuzinjiramwo atawukumiriwe. Izo nzego zitunganijwe ku buryo zinjirwamwo n'uwubishaka kandi abifitiye ubuhinga n'ubushobozi, mu kiringo gishingwa n'Inama Nkenguzamateka. Urwego rwo kwivuna abansi n'urw'abajejwe umutekano ntizizoshobora kubamwo abarenga ibice 50 b'ubwoko bumwe, kugira ngo amoko yose aserukigwe, hongere hakingigwe ibikorwa bigayitse by'ihonyabwoko no gufata ubutegetsi ku nguvu. Inzego zo kwivuna abansi rero zubakwa hisunzwe iyi ngingo. Mu gihe Inama Nkenguzamateka izobona ko bitagikenewe, niyo izovuga ko iyi ngingo itagikenewe, hama inzego zo kwivuna abansi zijeho hatisunzwe ubwoko bw'Abahutu, ubwoko bw'Abatutsi, naho ubwo hisunzwe ko bose ari Abarundi. Ico gihe nta n'uzoba akiraba ngo uyu ninde canke ujya ninde. Ariko kandi menyesha yuko uwuzoraba abari mu nzego zo kwivuna abansi n'umutekano bambaye ujya mwambaro, ugashobora kuntandukaniriza atujya n'Umuhutu, ujya n'Umututsi, nibaza ko vyo kugora. Iyo umaze kuja muri izo nzego zo kwivuna abansi n'umutekano, uba wemeye yuko ugiye guharanira ineza y'Abarundi bose n'umutungo wabo wose. Ntawe ugenda muri zirya nzego rero agiye aserukiye Abatutsi canke agiye aserukiye Abahutu. Ivyo rero tuvyumva uko, ntihagire abaguma badusubiza inyuma kubera intambwe babona two dutera tuva muri ivyo abakoroni bari baradusizemwo, ngo badusubize inyuma, ngo badusubize mu vyatumye Abarundi batavyara ngo baheke, ibyatumye Abarundi bamana intekera ku mutwe bahunga igihugu cabibarutse. Murakoze.